Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Arkanna bábinaindóre muhátob óiyaré hotágan homodde bidiyó gana. Zedún duniyar mazé Allah subhanahu wa ta'ala azab ókkol nazel goijjé, nobi di feçánor fore zettór mazé koum ókkole no mane, kiyólla azab goijjé hoilé azab yían mane nainsafi goribore nainsafi goijjé de etolla. Goribore nobi ókkol, nobi ólor hotá no mane. Tarfore nobi ókkole Allar hañsé foriyad goijjé. Tóile Allah taala azab ókkol diyé. Allaye no goittó hoiyé de yían goijjé. Nizottún aró komzur insánore, gorib, gorib héng hoilé honó foicá nai de ítara gorib no hoó. Maiyafuain hoó de íin ó gorib. Uggúa bou banai aró uggúa meheman loi za de íbare tún dehec loi hoón, yían ó zulum, yían ó nainsafi. Loi zaiyaré góror mazé maron, íbattún uggúa egana gucthí nai, yían ó zulum. Ei, bekkúnor mottún aró buzóiya, só báfi só óine náki no. Bekkún tó macállah, foraleka ola, gairat ola. Mogor zobin no táile ítara gairat ola, iman ola yían no hoó. Gairat ar de iman táite óile aijja zobin sára no hoó. Yíanolla nizottún aró goribore zulum gora félai dile yían beci bála óibo. Allah taala óite fare yíanor zoriya, yían zodi añára goribore zulum gora félai didde óile, mehemanore zulum gora, mara dóra félai didde óile, óite fare Allaye rahámot nazel goribo añárar uore. Acá gorómor buzí faijjó buli. Zodi hoi no zani de óile, sámne hoi zanibolla dua goriba de, incáallah.